Ia vakabula tiko ga ni vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni aua ni noda kena voqa voutaki vei keda na veisere eso era dau tuvatuva kina se ra dau bulibuli kina o ira na noda dau buli sere na noda vanua. Dua na gauna me vaka au vakamacalataka tiko ni dua na gauna balavu e dau tauri ira ena vuku ni kena vakarautaki na vakaqarai tiko mada ga na vakatagi. Me mai ciciva kina e dua na sere, ni kerei mai e dua na sere, ena kerei mai vei kemuni na lewe ni sere, qai mai biu vaqara na dau ni sere qori na kena vakatagi. Vaka kina na kena sa qai buli na qaqa ni sere, me rau qai vakaveiwekanitaki vata na qaqa ni sere kei na music se na melody ni sere ya. Oti ya me sa qai mai biu yani me qai dua na sere. Raica qo, e dua na sere, noda sere tiko ena bogi vinaka nikua, da nanamaki tiko mai ena vuku ni noda sere vou ena siga vinaka nikua, se na bogi edaidai, da nanamaki tiko yani kina ena gauna vinaka qo. Totoka na domoi Bob Marley and the Wailers, Three Little Birds, ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda. Ena wasi tale ga ni gauna oqo, sivi tale toka qo vei keda na 8:17 na miniti. Vakabula raraba tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qo ena mona livaliva ena bogi edaidai, na noda sere vou, da nanamaki tale tiko ga kina ena gauna oqo, qai namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Vakadinadinataka na kamica kei na totoka ni gunu na Ia sa vakabula raraba tiko yani qori vei Ei Vabiokula, bula vinaka, vakakina vei J Cati Biu, bula vinaka, malo yani e. Vinaka vakalevu na sema toka mai, ni sa voleka tale toka mai qo na koro turaga, ni cava na mai na qaravi tavi mai na yasayasa vakara e. Arthur Ryland, bula vinaka, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema mai, Tusateki Tui Kubulau, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga kina qori o Kilko, me qai nanumi yani i Kilko e Brisbane, qai nanumi vei Ana Seni, Ana Seni, Diqoro, John, vakakina vei Jim, o Tomasi, o Bose, kei Macu. Ena bogi edaidai, Joana Togotogorua, dou bula vinaka, cola vina. Vakakina vei Mikaele Wili, bula vinaka, bula vinaka taciqu, me qai nanumi ga kina qori o Pio kei Varani. Ena bogi edaidai. Lita Drodrolagi, dou bula vinaka. Ia mai, ei, o cei tale sa mai, turaga ni koro mai Matanisiga qori. Me qai nanumi ga kina vei kemudou na sosega na tiko ga qori o Jim Apakuki, o tamai Semi, o Drodro Buleki, kei Suli, e veinanumi tiko ga yani qo Sala mai Karobo i Makoi. Ei, Elita, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na nomudou sosega na ena wase ni gauna oqo, e. Vakabula tale tiko ga yani qori vei tinai o Ripa Nasila, dou bula vinaka, vakakina vei Happy, hi Sri Lanka. Oh, bula, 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 my brother. Waqatabu Napoleoni, bula vinaka, vakakina vei Navi Raduva, dou bula vinaka. Vata ga vei ira na gone ni Nakaile, sema tiko yani, Nelesoni mai Niusiladi. Ena bogi edaidai, e. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemudou kece na gone mai Naduku. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, vinaka vakalevu tale ga na vuku ni veiqaravi. Ena vuku ni nodra nanumi tu mai na vuvale, ena noda. Meiva Qaranibalu, dou bula vinaka, cola vina, o koya i Mavua Nadroga. Cola vina, cola vina naita, Di Saumuri Naiteqe, dou bula vinaka, Vusu ni Wailala, Bals, bula vinaka, Tinai Jo Takayawa, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga kina o Sosi kei Josateki, nona matavuvale mai Taulevu. Bula vinaka Lagilagi Tuiviani mai Savusavu, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Mereseini Naola, bula vinaka mai Vatubalavu. Isa, dou bula vinaka na wekaqu mai Vatubalavu ena bogi edaidai. Vuso ni Wailala Bals, vinaka vakalevu. O sa ciqoma oti na nomuni mateni vakabula. Hila Kaufoki, dou bula vinaka mai Delai Natabua, Lautoka. O Tita Ala, o Lelo, Kelsey, Emily, vakabibi ga vei Guadi e Semi. Melania Taraivosa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina o iratou na gole mai Suva, o Upi, vakakina vei Cere. Visaki Cakau, 33 Beach Road ga qo. Ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Visaki Cakau, ena bogi edaidai. Navi, ia sa veinanumi tiko yani vei kemuni kece na gone ni Naduku, o ni sema tiko mai, mai Nelesoni, mai Niusiladi, e. Poasa Nakauta, dou bula vinaka, me qai nanumi tiko ga kina qori vakabibi vei kemuni kece sara. E Malake Rakiraki Ra, veinanumi tiko ga yani qo Poasa. E Malake Rakiraki Ra. Mote Vanderburg, bula vinaka, bula vinaka. Tinai Balai na Vanua, da bula vinaka. Veremi Raituku, bula vinaka, vata kina afternoon shift ena SC Foods, Yala Levu mai Ba, Maggie Lines Department. E vanuinui vinaka tu yani, Veremi Raituku, ena vuku ni qaravi tavi ena bogi edaidai, e. Vakakina vei Tinai Oripa Nasila, da bula vinaka, lewe ni koro e Sanawai, Naitasiri. Vinaka vakalevu mataqali, Waisea Ernavula, cola vina, cola vina. Sisilio Rakautoga, da bula vinaka, nanumi ga kina mai na koro, mai Saliadrau, mai Namosi. Nia Miniusi Bolatoga. Bula vinaka mai Lea, Navatu, Cakaudrove kei ira mai Waivunia, mai Savusavu, e. Bai ni Dawa Tex, vinaka vakalevu, sa loma tale tu ga ni loma ni bai ena Rabi Health Center, Marica, Mari, Jone, Naomi, ena bogi edaidai. Waisiki Drotini Muavou. Bula vinaka mai Naikatini ni Maele, ena noda vanua, ena koro turaga qo, Di Saumuri Naiteqe. Dou bula vinaka tale tu ga qori, vei kei na ni mai kina vei Asinate, marama yabaki 14, tiko nikua mai Navuniasi mai Naitasiri. Bula vinaka turaga na tavalequ cecere duadua, o Bula Re, Sai Koriadi. Bula vinaka mo dou Solomone turaga, bula vinaka, bula vinaka. Isa, qai dua na sere vei kei na nomi tani kina qori ena koronivuli ena Sova, ena vuku ni veitarogi ena siga ni mataka vei Elenoa kei Waqa. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai, e. Asi Tubuna, dou bula vinaka, vakakina vei Mote Vanderburg. Dou bula vinaka, vei kei na nomi kina na matuvale na Vanderburg mai Aussie. Sketch Rock, bula vinaka mai Doka na Suva, me qai votai ga vei Buati, Tinai Sake, Tinai Lewis, Tinai Lewis ena Ana, vakakina Ana Lewis, Baby, Buna, vakabibi ga ena Bukalouka, Waimaro, mai Naitasiri. Tabakanaca Robasto, dou bula vinaka mai na Waisomo mai Beqa. Sa loloma tale tu ga yani vei kemudou. Bill Vatuvoka, dou bula vinaka mai Dou, Courts Delivery Team Wise. Sote Vugalei Joshua, Sawani, Vilimone. Vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou na Courts Delivery ena bogi edaidai. Tinai Joe Takayawa, me qai nanumi tale tu kina qori, Sosi yabaki dua tiko qo mai Taulevu. Vakakina vei Jioji Vini Buna, dou bula vinaka, tarava qori me qai vuvale na Western Wreckers Wainunu Kava. Ei, sa vakananumi na toeni na Wainunu Kava, vakakina vei Mereani Belena, mai Tutu, mai Taveuni. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi vinaka nikua. Dina S Ram, hey, from Auckland, New Zealand. Hey, bula vinaka, bro. Thank you for joining us this afternoon. We would like to dedicate the next song to you, eh? Io Bill, bula vinaka. Me gani kina qori mai Levuka i Gau, vakakina vei Tubuna Asi. Bula vinaka mai na gang ni Dawa Samu, sema tiko yani qo mai Balclutha, mai Niusiladi. Jonathan Bose Waqa, dou bula vinaka, me qai na sere sa vakarau toka qori me qai votai vei iratou na timi ni Makoi Bulldogs. Sa donu, Kodro Katia. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai Jonathan Bose Waqa na bogi vinaka nikua. Sam Cool, bula vinaka, mai na koro mai Vunuku, mai Rewa. Ena bogi edaidai. Bula vinaka, me qai nanumi tale tu ga yani qori vei mai Cuba. Tasha, bula vinaka. Samu Grace, bula vinaka. Me qai nanumi ga kina vei tinani 9 Miles, vei nanumi ga yani qo, Colac Victoria, mai Melbourne. Terence Banks, bula naita, sema tu ga mai na Korovou ena bogi edaidai, sa loloma tale tu ga yani keri. Mai na Korovou ena bogi edaidai. Joanna Kitts, mai Griffith, mai New South Wales. Vakakina vei Eroni Koroi, mai Eroni Solomoni Lasarusa, Novotel Lami. Bula vinaka, bula vinaka, vakananumi vinaka tale tu yani. Makarita Raluve, mai Bangkok, Taveuni. Ayawa. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacivi keda na wase tale ga ni gauna eda sa mai donumaka toka qo, ena vuku ni noda mai donumaka tiko na bogi kei iko, vakakina noda sa mai tekivu tiko ni qo noda veiqaravi ena kena namaki tu na veisere vovou eso. Na vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni dau mai tokoni tu kina o ira na nodra na veisere vovou. Na kena dau mai vakatagitaki se tavoci se sevutaki se vakasikataki ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Dua na noda sere vou e tiko ena gauna qo, dua ga na, qo e dua na sere, ka ratou kilai vinaka kina ka lagata na sere qo na turaga naita, mai na matasere, na Drekena Serenaders. Qo e mai dua na sere, na nodratou sere qo, na Drekena Serenaders, A lagata na turaga na naita qo Manasa Vatuloka. Ena dua toka na sere da dau kila vinaka na sere qo. Ia, sa mai vakavoui na kena tovolei me vakamikamicataki eso na sere rogorogo vinaka ena veigauna e liu. So na sere da sa mai rogoca tu ena gauna qo, ra sere vovou. Ia, qo e dua na sere, sere makawa. Ia, sa qai kau mai, me mai vakavoui, me mai vakadaberi ena idabedabe, ka me na ganiti koya, me na rawa ni lauta vakavinaka sara ga na daligada. Vakabibi toka vei kemuni kece na turaga na marama, vei kemuni na sema toka mai qori mai vanua tani, na sere qo ena gadrevi, se na ganiti keda vakavinaka. Ena kena mai vakavoui tiko. Vakavoui tiko na sere qo, ena cagi ni da lai yatova, ratou veivakavouia na sere nei Manasa Vatuloka, oya na Gadreva Meu Sereka. Ratou mai sa, mai na noda sere tiko ena bogi, sere vou tiko na bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni, Tribe New Look in a Can. Rawa ni da mai voqa voutaki tale kina vei keda, vakamikamicataka tale kina ena daligada na rorogo ni sere e bulia na turaga qo Manasa Vatuloka, da vakavinavinaka kina vakalevu vei taciqu le dua cakacaka ena nona rai matua, rawa ni bau mai vakavoui tale kina e dua na sere ka kilai tale tu ga ena dua na gauna. Qo na sere, noda sere vou ena bogi nidai. Ia, sema tu ga na vakabula ena bogi vinaka nikua, vakabula tu ga ni qori vei kemudou kece na sema toka mai qori, Meli, na yaca levu. Me qai nanumi tu ga ni kina qori, hold on. Veinanumi tu ga ni qori vei Watson Francis Soloto, dou bula vinaka. Mai Banidawa o Tex, loloma tale tu ga yani na loma ni bai ni mosque. Merani Belena, dou bula vinaka, mai Waivaka, mai Namosi. Bai ni Valu Kei, bula vinaka, mataqali. Sema sara tu ga mai qori mai Marine City ena bogi vinaka nikua. Mata, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai na wasi ni gauna vinaka qo, e. Luciana Waqa, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai. Noda sere vou qo vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tale tu ga mai qo. Qo e dua na sere na e lagata na turaga qo, Manasa Vatuloka. Mai vakavoui qo na turaga tale ga qo, noqu turaga Yanu, taciqu, le dua cakacaka. Mai vakavoui tiko na sere qo, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages. Kena vakavoui vaqo na sere, dau vakamikamicataka tale i daligada na rorogo ni sere qo, eda rogoca mai ena dua na gauna, e. Mataqali Bai ni Valu Kei, vinaka vakalevu na sema toka mai, mai Marine City. Luciana Waqa, vinaka vakalevu na sema toka mai qori, me qai nanumi ga kina vei tamai Jimo, mai Springvale, Victoria, Melbourne, mai Vitogo, Koro, Lautoka, na vuli veinanumi tiko mai na bogi nikua. Lomes Ovaki, me qai votai ga vei ira na turaga ni Batiki, qo ga i Bureta, Volau. O so iko na vakavuna ga na surusuru o iko Lomes Ovaki. Meli na yaca levu, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Brisbane, Elia Vakaloloma, Meli na yaca levu, Alisi Vakaloloma, Bu Mere, Ronua Ethelyn na yaca levu. Liti Sese na Baravi, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Sera Volavanua, bula vinaka, bula sia mai Nakarobo, Vaturova ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu tau na sema tale tu ga mai na wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Adi Ema Vukivuki Wara. Dou bula vinaka ena vuku ni yadra bogi tiko mai qori mai Muanikau Community Post. Vei Sergeant Tudru kei ratou nona ilawalawa. Vakabibi ga vei kemudou na vakarorogo tiko yani qori, Niudamu mai Nakasi. John Kumar, bula, bula bai. Bula bai mai Barara Valley mai Sigatoka, e. O, vinaka, vinaka na sema tiko mai ena bogi nikua. Vuate Taletawa, dou bula vinaka. John Kumar, hey, love from Barara Valley, e. Send my regards to John this afternoon and dinner. Okay, Salame Ratu Vili, dou bula vinaka, bula, bula vinaka tau. Nanumi mai kina qori vei Josh. Peci, Papau, Sami kei Lome e Navutu mai Lautoka. John Kumar, love Radio Viti FM. Thank you, thank you, John Kumar. Thank you for joining us this afternoon, e. Bainivalu Kei. Bainivalu Kei, vinaka vakalevu na sema tu mai, Ledua Naqovuqovu, ei, bula vinaka taciqu. Sa vanuinui vinaka tale tu ga yani vei iko na bogi vinaka nikua, e. Totoka na kena ya mai, vei iratou na ilawalawa na Cagi ni Delaiyatova, eda mai rogo tale tu ga kina na vuku ni nodra na sere vou eda mai voqa voutaki tale tiko vei keda, vakamikamisitaki tale kina rorogo ena dua na sere ka buli ka rogo tale ga ena dua na gauna, na nodratou sere qori, na sere ni Manasa Vatuloka. Da mai rogoca tale tiko ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni bau nanumi tu kina o ira na daubuli sere me dau mai voqataki kina vakavinaka ka mai tavoci tu kina vei keda na veisere vovou eso ena veibogi, e. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni itavi duidui eda na qarava tiko ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina vei iratou oqo na matasere oqo na Cagi ni Delaiyatova ena vuku ni kena mai voqa voutaki tale vei keda se mai vakamikamisitaki vei keda na sere oqo, Gadreva Meu Sereka. Ia, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai ena bogi edaidai, vakabibi toka qori vei kemudou na ilawalawa, nei Alfred Sam, ena nomudou sema tale toka ga mai qori ena yadra bogi tiko ga qori, ena taxi base qori ni Dui Yasana Taxi mai Lautoka, mai Commode Road qori, ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Sega ni guilecavi kina vua na draiva ni LM 141 Viti minibus, o ni sema tale toka ga mai ena bogi edaidai, ena vuku ni veivakaleleci kei na qo me nomuni. Sema tale tiko yani qori, Jone Qila Walu, dou bula vinaka mai Yadraki ni Wai, me qai nanumi ga kina sere qori o Tata Miti, o Matia, o Tata, o Miti, o Matia, o Emori, e vata kei Sakenasa. John Kumar, thank you for joining us. Mikael Wili, kere me qai nanumi ga vei Use. Rosie Matilda, bula vinaka, bula vinaka. Vata tiko qori me qai nanumi ga vei Susana mai Vuniniudrovu kei na nona vuvale. Bainivalu Kei, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Da vakavinavinaka kina vei kemuni na dau buli sere, ena vuku ni kena dau mai vakaleleci tu mai eso na sere, me rawa ni vuni marau, me vakaveiwekanitaki keda, ena vuku ni dredre eda lako curuma tu eso na sere, me dau vakadaberi keda ena vanua se na idabedabe ka dodonu ga me da dabe kina. So na gauna eda dau tu ena draki ni bula ni draki bolebole, e lako curumi tu ena gauna oqo dredre cava se dredre mai vale. Ia e dau tu eso na sere eda dau qai dau vakarogoca, dau kauti keda sara, kevaka veitalia mada ga o sevaki tiko mai vale. Ia e kauti iko ga na sere ya, na domo ni sere ya, se na domo i ka laga sere tiko ya. E kauti iko ga vakaukauwa ena nomu matanikatuba, qai kidacala ga o ta, sa o basika tale tu yani. Meraisi Vakatobai, dou bula vinaka na matavuvale na Vakatobai, mai Nailuva, mai Saivou, mai Ra. Vuati Talatawa, dou bula vinaka, vakakina vei Lucien Wati, malo, malo bula, e. Rakeba tu ga qo na boys, timi 15 ni Marine City, totoka na veiqaravi. Vinaka vakalevu na sema tu mai, loloma tale tu ga ni vei ira na boys timi ni Marine City. Ena bogi vinaka nikua. Tevita Niumataiwalu, bula vinaka mai Hawera, Taranaki. Jay Turaga, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai. Me qai nanumi ga kina qori vei Noke Vatabula, kei na Makita Vatabula, kei nei Makita Vatabula, vakabibi ga vei Kesaia Wati ena bogi vinaka nikua. Vakakina, Mata Bale i Koro, bula vinaka tau, loma tale tu ga yani na kasi, sa vanuinui vinaka tu yani na timi ni Makoi Bulldogs, na vavarau na qito na Vakarauwai qo. Sa vanuinui vinaka tu yani, Mata Bale i Koro, vinaka vakalevu, na mataka toka na timi ni Koro Katia. Vabikai Moturiki, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina o ira lewe ni koro mai Lekanai, i Savutalele, me nanumi ga kina o Una, Ima kei Tema, ena bogi nidai. Valerie Hasra, dou bula vinaka, mai Chadwick, qoroqo tiko o Tupita, o Mos Edmond, Maika kei Lai, e. Net Sega, bula vinaka. Nathanieli Sega, Saint Jose, California. Vanuinui vinaka tale tu ga yani Net Sega, ena bogi nidai. Adia ma Vukivuki Wara, bula vinaka. Nanumi ga kina na matavuvale na Wara e Viti kei vuravura. Boy, mai Delaniyavu tale ga e Nausori, Nalawa mai Ra. Ia o ratou mataqali. Ni bula vinaka Boso Levu, cegu te. Isa, sa dede au qai raica tale na yacamuni me qai basika cake mai, se mo bau rogoci kemuni ena bogi nikua. Da rogoca ga na yacamuni o Te Cegu, da vakila na vakacegu tale ga e noda bula. Bula vinaka Boso, me qai nanumi ga kina qori, Lot 30, Ogo Place mai Valelevu, ena bogi nikua. Saliniata Ravukivuki, Akuila Verebasaga, bula vinaka, vakakina vei Mere Makani, Tinai John, bula kei noqu. Mesake Notu Delana, bula vinaka. Di bula, me qai nanumi ga kina na Year 8, keitou study tiko ga qo e Nasele Catholic School, mai Waidina, mai Naitasiri. Vanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei Austin Junior, Colavinai na desert ga o koya. Ia, Sera, Makita mai Solovi mai Nadi, vakabula tale tiko ga yani vei kemudrau, Leni J Koroibete. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Le dua na qovuqovu, totoka qai kerea ga na sere qori me qai votaki ena vale mai Kinoya, Lot 28, Kaloa Street. Sa donu taciqu, vanuinui vinaka tale tu ga yani na qai dua tale tu ga yani na sere. Ni na oti ga na program qo, qai sema tiko mai, message tiko mai, ena bogi nikua. Diva Francis, bula vinaka, vata ga vei Kelera, Baleibau, Cynthia, Willard, vakakina vei Leni Lovo, Omi, Bai ni Tabua. Qo ga mai Tavuki, mai Taveuni. Jone Mataiciwa, dou bula vinaka, me dua ga na bilo, wawa sara qito ga caka tiko qo. Oi, sa vanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nikua. Tai Tikoi, loma ni koro ga qori mai na Veicovatu, mai Wainibuka, vei Saiviti kei Vanua Tani. Dou sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Sa vanuinui vinaka tu yani vei keda, nuitaki ni na marautaki tiko na bula, marautaki tiko na nona veivakarautaki na Kalou vei keda. Jay Turaga, me nanumi ga kina vei Osea Sadrau, Osea Sadrau, sa loloma tale tu ga yani vei ira na tala na kuli qori, e dua tale ga vei ira na kuli mai Makoi qori. Kei Maciu Nariba, vata ga vakabibi vei Rupeni Togavuto, kei Simi Navara, ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka kina na noda yawa ni sere vou kei Paradise Beverages Tribe, New Look in a Can. Ena bogi edaidai da qai sota tale tiko ena vuku ni kena voqa votaki vei keda na veisere vovou eso. Ena siga Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko, eda na qai lai veirogoci domo tale yani kina. J Meme mai na Walala, otioti ga na veinanumi qori, me qai nanumi ga ni ilawalawa ni yadra bogi, se ni lawalawa ni yadra bogi, ena Long Investment mai Savusavu, o Sailasa Sira, o Jim Ligaqaqa kei Daniel Tong. Me yacova yani na siga Vakaraubuka, sa vanuinui vinaka tu yani vei kemuni, namaka mai na noda italanoa lasa. Oya ena veimama na 9, ena bogi sara ga nikua, baci dua tale tu ni talanoa lasa, baci tu ga qo. Mesi na lase, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na squad. Ia, sa cava toka mada kina na noda wase ni gauna qo, ni kena rogoci na sere vou, vanuinui vinaka kina vei Paradise.